Ze hísabe mobáil sar, ze hísabe hóbor fúner, ze hísabe hóbor forer, hé hísabe Kuran saitó, hóbor fúnito, e koum ibá etobor de asé mani beizzoti no foittó. Allar cáire formadde, ایک زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئی تارک قرآن ہو کر۔ Ek zamanar mazé en accíl, musolman ókkole izzot adde cormanor uore accíl, musolman ókkole kafer adde mucrik ókkole beci dhoraito, izzot adde corman goitto, musolman ókkole Kaisor adde Kisra Rum adde Farsore fota gori faijje. Ehónor zomanat musolman ókkolor duniyar uore de asé zulum setum beci kiyólla soler, duniyar mazé dur dur céc óiye de boinne hoi faroni. Añí onorar samne Kurane Mojidor ayat ókkolor bútottun muktasor uggwá ayat telawot goijjí. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis corif ókkolor bútottun duwá hádis corif telawot goijjí. Allar zodi toufik, raham ar korom zodi añár sáñte cámile hal ó, ar samein hozrat ókkole zodi dua goró, acá gorir onorar samne telawot goijjí de Kuranor ayat ar hádisor matahate e Kurane Pakor nisbotor mazé kessú din imani hotá hoiyum buli acá gorir. Allah beggúnore azmotor sáñte fúniyore, amolor niyote fúniyore, duniyattún amol gorí jonnotor baki bonibálla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Age ekkán mosala fúni. Kurane Kerimore hefzo goron, Kurane Mojidor háfez bonon rosom no. Kurane Kerimore hefzo goron na, jumhure ulama, Ahlus Sunna wal Jamaator akida ar ettefaki faisala, forze kefaya. Ek ek decót, ek ek elakat, ek ek geramor mazé zoruri touror uore ekzon, duizon, tinzon háfeze Kuranor nan forze kefaya. Jumhur ulama, córiyote Islamiyar faisala, Ahlus Sunna wal Jamaator ettefaki faisala, Kurane Kerimore namaz ada gorí fare de, namaz sóiyi de, hé duggún Kuranor ayat yáto surat hefzo goron nan. Namaz ho raháitte asé? Dui rahat, tin rahat, sair rahat. Faraiz ók, wajibat ók, sunun ar mustahabbat ók. Ze hono musolmanor akel balek morotfua adde maiyafuar uore forze ain, matá gona foroz, Allar hókum ziyán honíkiye nogorí nofare. Musolmanor akel, akolmon, musolmanor akel balek morotfua adde maiyafuar uore namaz ada óde, namaz sóiyi óde, eddur Kurane Kerimore hefzo goron nan forze ain. Onorá mosala buzí faijjó ná? Háfez on ek ek elakat, ek ek cóorot, ek ek decót fura musolman ólor bútottún ekzon ba duizon, Allah no goró, hé geram yíanottún, elaka yíanottún, cóor yíanottún, dec yíanottún honó Kuranor ducmon óle zodi Kuranor moujuda nuskáre duniyaittún háza félaiye dé óile, arekbar háfez ólor sínattún loiyóre asé dé endilla nuská lekí fare fán, tarabir mazé tarabi fúnai fare fán, manúic óle ibáttu cíki fare fán, ibáye manúic ólore cíkai fare fán. Komse kom ekzon háfeze Kuranor nam forze kefaya. Tóile fura Kuranor bútottún namás óde, namás sóiyi óde eddúr Kuranor sura ar ayat ólore hefzo gorón nan, mukiyazi gorón nan forze ain. Foroz háre hoó? Forozor maana añárar hotát goillé, ziyán no gorí no fare, ziyán hámiké gora fore, ziyán no gorí no fare, ziyán hámiké gora fore. Tóile aziya ze uggúa háfeze Kuranor nisbotot e Kurani mahfil yián cúkuriya touror fore kaim goijjé, endilla háfez bonon nan musolmanor akel balek morot fuain ólor fuaindottún suwab adde ajoror zoriya, nejator zoriya, Kurane Kerimor hefazotor zoriya, Kurane Kerimor hefazotor zoriya. En no buijjó, huzure añárattu gom lafán fáñcai háñcai waz goríle gom laibó de en no. Waz mani fáñcai gorón no. Waz mani mujlisot háñcon no. Aziya Kurane Kerimor sirif hotá hoó zaibó de Kurane Kerimor. Age añára zetará Allah zat wahdahu la sharika lahur uore iman anni, kolimaye toiyyoba, kolimaye tauhidore foijjí, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E añára musolman ólor akida, añára musolman ólor iman. Kurane Kerim ibá Allar kalam, ibá Allar kalam. Kalam mani hotá. Allah Kurane Kerimor maze formar, "وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله." E ayat ibár maze formadde, ze Kurane Kerimore cúruttu lóti céc foijjonto hefzo goríyore sobina funaiyore neille, ibá óilde Allar kalam, ibá óilde Allar kalam. Añárattún Kurane Kerimor uore kamel iman raká foribó. Kurane Kerim ho fara loiyóre fura? 30 fara. Ho fara? Kuran Córifore hóndo hóndo goijjé dé, fara fara, tukura tukura goijjé dé. 30 fara loiyóre gura Kuran. 30 farar bútore sura howa? 114 wa. Baáz kurra ólor gonama 113 aiyé hoiyé. Surat Touba ba Boratoré zodi óre, yar agor surat mazé gonedde óile 114 wa, 113 wa. Kintu aksor mufassirin ólor ettefaki faisala, añáraró akida yián, añáraró hoó en. Kurane Korimor mazé 114 wa sura, 114 wa sura, 114 wa surat mazé ayat asé hoto? 6664. Tóile 30 fara Kuran, 114 wa sura, 114 wa surar bútore 6664 ayator bútore zedún horof ól uggúa uggúa loi mille. Eçé agagura fakkáiye de 2900 horof. Howa horof? Ziínoré horfe heja hoó. Ziínoré horfe heja hoó. E Kurane Korim, Kurane Mojidor bútottún ek fara no, ek sura no, ek ayat no. Ze honokiyé zodi eggúa horofore no mane, manúic íba musolman no táibo, kafer ói zaiboi. Ze hono musolmanor fua, de maiyafua, borutfua, Allar kalame pakor bútottún uggúa horofore inkar goribo, uggúa horofor uore iman no anibo. Ahlusunna wal Jamaator ettefaki faisala, manúic íba musolman no táibo, manúic íba kafer ói zaibo goi. Manúic íba ki ói zaibo? Kafer ói zaibo. Tóile 114 wa surar bútottún sobse Kurane Korimor tortibor lehaze agor sura óilde Suratul Fatiha. Sura Fatiha. Ze Suratul Fatiha agor agor edún nobi ól adde rosul ól giyé de, hono nobi ólore no de. Allah taala hono nobi ar rosulor ummot ólore sura Fatiha dóilla dami sis no de. Allah formadde, "Ó mor Habib, ó mor Rosul, mui tuáñre beci kimoti sis dan goromor." Ki? Allah formadde, "ولقد آتيناك سبعا من المثاني." Añí tuáñre sura Fatiha dan goijjí. Zibár mazé háñtto ayat, zibár mazé háñtto ayat. E sura Fatihar bútore, sura Fatiha ibá eddók Allar fokké, eddók bandar fokké. Sura Fatiha ibá Ummul Kitab, tamam Kurane Karimor hulasa, tamam Kurane Karimor surhi, tamam Kurane Karimor ejmal. Héngkella óiye Sura Fatihar mazé Allar wahadaniyotor sobut, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor resalotor sobut ar nobuwotor sobut. Banda ólor dua Allar loiyóre. Sura Fatihar mazé Allar banda óle dua gore de, Allahumma, dua gore de ibá hondilla, ihdinas siratal mustaqim. Ó Allah, tui añáráre sirate mustakim bokcíc gor. Ó Allah, tui añáráre jonnotor rasta bokcíc gor. Sirate mustakimor sual goijjé de sura ibá óilde Suratul Fatiha. Tóile kitaboré, Kurane Kerimoré tortib doiya, Allaró bála banda óle, Allar razi cúda banda óle, Kurane Kerimor 114 surar bútottún sobse age raikké de Suratul Fateha. Sura Fateha. E Sura Fatehar mazé Allar banda óle Allattún serate mustakimor sual goijjé. E Suratul Fateha gura Kuranor ejmal, Suratul Fateha gura Kuranor tofsil. Sura Fatehar baade zibá tofsil uar boyan goríbar age, eçé hóbor wagaira no fúno. Hóbor hoóde eçé age surhi no hoó na, baade surhi ínoré abbar lamba goríyoré tofsil uar no hoó. Tóile Suratul Fateha mujmal, mufassal. E Sura Bokora óite las foijjonto Sura Fatehar tofsil ba tofsir. Allah zate pake Kurane Kerimor sura ólor nam raikké de eçé bútottún uggwá surar nam asé de Suratul Bokora. Uggwár nam ki nam? Suratul Bokora. Ela zibá Suratul Fateha hoiyí, sura íba nazil óiye de Mokka Corifor, Allar poigamboror dase Mokki douror cúrur zamanat. Tofsil uar Allah zate pake boyan goríbar cán mazé tortibor lehaze Allar, Allah wala óle, Allar dusto óle, ze sura uar raikké, sura íba óilde Suratul Bokora, Suratul Bokorate Madaniya. Sura Bokora íba hoçé nazil óiye? Modinat. Hoçé nazil óiye? Modinat. Hijrotor baade nazil óiye. Suratul Fateha, Allar poigambor dec sáriyoré, nizor woton sáriyoré, Mokkattún Modina zaibar age nazil óiye. Nazil hontú óiye de? Allar fokkottún. Añí fore hoiyum. Kuranor hotá hoiyum de. Etolla be Kuranor hotá. Ar oinno mikká no zaibo. Allah zate pake formadde, Suratul Bokora, Suratul Bokora baade ze ayat loi cúru gorir, yót ki hoiyé fore hoiyum. Tóile Kurane Kerimor sura ólor bútottún hodún sura ól en asé, ze sura ólor nam raikké de januar ólor nam loi. Kiyór nam loi? Januaror nam loi. Zendilla Suratul Bokora, Suratun Namal, Suratun Nahal, Suratul Fil. Suratul Bokora mani, Al Bokoratu bamana Arobi, añárar eçé goru no fali, gorure hoó de, bokoratun hoó de Arobir mazé gorure. Allah zate pake zibá añárar manúic óle alif lam buli hoó. Alif lamoré cúru goijjé de sura zibá asé, sura íbar nam óilde Suratul Bokora. Tóile Allah zate pakor sura, e Kurane pakor hissá, zibáre kamel sura banaiyé, sura íbar nam raikké de Suratul Bokora. Gorur nam loi, januaror nam loi ken sura, Kuranor surar nam? Sual foribo ki no foribo? E sura Bokorar mazé Musa aláihis salátu wassalamor zamanat Boni Israilor bútottún ekzone arekzonoré nahók kotol gorí felail, mari felail. Katel dóri no farer ar, Allar fokkottún uggwá goru zoraiyóre katel dóribálla Ó katel kúni dóribolla Allar zaate pake uggwá gorur wakeya boyan goijjé, goru sor goráibolla hókum goijjé. Ekkán mochúr wakeya, ekkán mochúr mosala, mochúr mamela asé. E mosala yíanoré saiyóre, e wakeya yíanoré saiyóre, Kuranor sura ibár nam raikké dé Suratul Bakara. Yíanoré, e onorár modrasa ziyán dehóra, yían modrasa bena hone goijjé? Hodúne zaniba? Añárar ustad Maulana morhum Abdus Subur rahmatullahi alai, Allah tañre jonnotor ala tobka, Jonnatul Ferdous bokcíc gorouk, Allahumma amin. Beggúne hoó. Yá añára Mongdu, onorá elan goródde, onorá jonaza foródde, hín baade netot uçí añára eçe mobailot dekkí de. Añára tó gelde bosór aiccí. Eçe modrasa ólor mazé iín eri fora de. Gura surar bútore zedún ahkamat de hókum ahkam boyan goijjé, mesal ól boyan goijjé, héndilla faraez ól boyan goijjé, héçe bútottún ekkán juzor loiyóre fura Kuranor fura surar nam raikké Suratul Bakara. E Kuranor tofsil war boyan goríbar age, Suratul Fatiha ejmalor tofsil goríbar age, Suratul Bakara loiyóre dase Kuranoré cúru gorónor ekkán uddecco. Mufassirin hozrat ókkole kitabor mazé lekédde Suratul Bakara. Gorur sura. Mufassirin hozrat ókkole lekédde, uggwá januaror nam loiyóre Kuranor sura ibár nam rakónor ekkán illot asé. Ze honó uggwá manúic, insán adde jinnat, e Kuranor uore iman no aníbo, e Kuran motabek amol no goríbo, Kuranor izzot adde corman no rakíbo, Kuran olar ahale elom ókkolor izzot adde corman no goríbo, manúic ibá gorur dhoilla. Manúic ibá kiyór dhoilla? Hotá buzá giyé? Insán óileyo, sokol surotor etebare insán óileyo, name adde haze horme zodi insán óileyo, e Allar kalam ibár uore zodi iman no ane de óito gile, e Allar kalam motabek zodi amol no gore de óito gile, e Allar kalamor izzot adde corman no gore de óito gile, mufassirin ókkole lekédde manúic ibá insánor dhoilla, insánor dhoilla óiyore hayuanor dhoilla. Kiyór dhoilla? Gorur dhoilla. Hé, enóle hakiki insánor bútore, kamel insánor bútore goilto mone óile Kurane Kerimor uore iman ana foribo, Kurane Kerim motabek amol gora foribo, Kurane Kerimor izzot adde corman raka foribo. Ebbe las sura, 114 surar bútottún las sura zibá asé, sura ibár nam óilde Suratun Nas. Ki nam? Ibáre añárar maincé hoó de, ki hoó? Hare hoitam eçé? Sóñço kul uzu. Ki kul uzu? Kuranor mazé sóñço kul uzu uggwá asé niki? Bor kul uzu uggwá asé niki? Kitá nam dite dite Kuranot dó dedde. Tera ham zedún asé edún beci issá sailé añárattú. Zibá manúic ókkole sóñço kul uzu buli hoi nam diye, kitabi nam diye, ibár nam óilde Suratun Nas. Ibár nam óilde ki? Suratun Nas. An-Nas mani Arobir mazé maincóre hoó de. An-Nas mani ki? Manúic. Tóile Kuranor cúru sura zibá accíl, híba Al-Baqaratu goru. Ebbe lasor sura ziba asé, ibar nam to óilde Suratun Nas. Ki loi? Suratun Nas. Manúic. Mufassirin ókkole lekédde, ze Kuranor uore iman anibo, Kuran motabek amol goribo, Kuranor izzot adde corman rakibo, Kuran adde hadisor elóm asé de manúic ókkolor izzot adde corman goribo. Manúic ibá bekka imane, manúic ibá be manúic. Zendilla Kuranor cúruttún de asé januaror hotá, lasottún insanor hotá. Kuranor uore iman anile manúic ibáre hoó de haze baze manúic. Manúic ibáre hoó de haze baze manúic. Allah Kurane Korimor maze formadde, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن." Añí de asé beci beci insan adde jinnat ókkolor bútottún beci beci maiyafuain adde morotfuain ókkolore jahannamolla foida goijjí. Ín hon dóronor? لهم قلوب لا يفقهون بها. Insan adde jinnat, Allar zate pake ínore kolob donor babujudiyo, kolob loiyóre sóigan buzí faribar takot ar solahiyot donor foreyo, hókkan no buzé. لهم قلوب, tarattún kolob asé, dil asé, لا يفقهون بها, hé kolob loiyóre hókkan no buzé. ولهم أذن لا يسمعون بها, han tái bade yó hókkan no fúne. ولهم أعين لا يبصرون بها, ze tarattún suk tái bade yó hókkan no deké. Kolob tái bade hókkan sóigan no buzé, han tái bade yó de asé hókkan no fúne, suk tái bade hókkan no deké. Allah formadde, أولئك كالأنعام. Manúic ín óilde goru sóolor moton, januaror moton, settenga januaror moton. Allah formadde, أولئك كالأنعام. Ín januaror dhoilla. Allah iddúrot bos no goré. Allah formadde, añí eto dami sis donor fore kolob diba zodi sóigan buzi no fare de óile, han diyóre zodi hókkan fúni no fare de óile, suk diyóre bade hókkan deki no fare de óile, te bana gorur dhoilla no, januaror dhoilla no, بل هم أضل, bolke januar ókolottún aró bottor. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Kurane Korimor cúruttún ziba surar nam raikké Suratul Bakara, uggwá januaror sura, e Kuranor uore iman no rakíbo, Kuran motabek amol no goríbo, sokol surote saile insan óileyo, híba de asé óde januaror moton. Be kiyór moton? Ela Kuranor uore iman aníbo, Kuran motabek amol goríbo, Kuranor izzot adde corman rakíbo. Kuranor ahéri sura ziba An-Nas asé, Suratun Nas asé, tuñí yá bonila de manúic. Hétolla Allah Kuranot formadde, هل يستوي الذين والذين لا يعلمون. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah formadde, zanoya loiyóre, no zanoya loiyóre honottot borabor ói no faribo. Honottot ki ói no faribo? Borabor ói no faribo. Tóile eddur buzilam. Kuranor ziba sobse agor sura, Suratul Fatiha, héndilla ze hono sura nazel goríbar age Allar zate pake surar cúruttún bismillah yó nazel goré, tasmiya yó nazel goré. Ki yó nazel goré? Bismillah re Arobi estelar maze tasmiya hoó. Sura uggwá nazel goríbar age fúañti fúañti Allar zate pake bismillah yó nazel goré, Tóile Allar zate pake 30 fara Kuranore Allar kalam hísafe añárar hedayotolla, añáralla rahámot banai, añáralla nur banai, añáralla cefa banai, añáralla neemot banai fathai dibar fura Kuranor dase foila horuf honnúa hoó sai? Foila sura to failam. Ebbe 29 horufor bútottun sobse agor horuf honnúa? Bismillar mazé ki? Ba. Bismillah, ba. Ebbe lasor horuf ki? Bis, ba. Ebbe lasor horuf Kurane Korimor, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Sin. Ki? Sin. Ela Kuran Korimor dase ziba cúrur horof asé, ba, ebbe lasor horof ziba asé, iba óilde sin. E matá de e matá, cúru ar de céc milo. Ba loi sin loi milo. Ki óibo? Bos. Bos. Bamana kafin. Bamana kafin. Tóile bismillar ba loi ar de oça ottún nasor sin loi. E hotá yián hoódde, zeén insán ar jinnator maiyafua ar de morotfua Kuranor uore iman anibi, Kuranor uore amol goribi, Kuranor izzot ar de corman rakibi, tolla buli Allah kafi, tolla duniyat de aherot duniyan cánti, alhamdulillah. Hotá buzá giyé? Tóile ekkán hoilam, e Kurane Korim iba Allah taalar kalam, iba hono insán ar de jinnator, hono mohlukor kalam no, iba Allar kalam. Har kalam? Allar kalam. Añárar akida, añárar iman, añárar biccác yián ówa foribo. Kurane Korim hades no. Duniyar bekkún fana óit fare, Kuran fana óit no fare. Kuran Allah taalar sifot. Allar zat zendilla kodim, Allar Kuran o, Allar kalam o kodim. Allah zen fana no óibo, Kuran o fana no óibo. Hotá buzá giyé né? Iín hotá ekká doror. Oinno moloi óle no hoó, iín hotá bec báke. Iín zana forer añárar akida. Tóile muhtarom ar buzurgo dusto, 30 fara Kuran, Allar kalam, Allah formadde, "وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله." Ó Rosul, tuñí jihadot gile, ketalot gile, ducmonor mukabelat gile, hole guace bazi hári no farile, hono kafer ar de mucrik ókkole zodi tuáñttu fana mage de óile, tuñí tarare fana do. Fana diyóre, tarare dase Kuran fúniballa mouka do, tarare Kuranor talim do. Zodi Kuran motabek amol gore de óile, íbar dase jan ar de malore nuksan goribar nai, íbare gulam ar de bandi mari banaibar hono hotá nai, íbare dase héndilla dase íbare kotol goribar hono hotá nai. Allah zate pake formadde, "حتى يسمع كلام الله." Ayat íbattu buzilam de, Kuran Allar kalam. Tóile Allar fokkóttun hone nazil goijje, hone ainne, Allar fokkóttun Rosul foijjonto mazottun ani di diba honnúa? Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam. E hotá yián yad rakiba, ze hono ki Allar kalam loiyóre taalluk goriba, egana foti goriba, ze hono ki Allar kalam loiyóre, Kurane Pak loiyóre taalluk banaiba, Allar zate pake e Kuran loiyóre taalluk óiye de, yiánor íbar damore alok bafe barai dibo, alhamdulillah. Tóile Allar fokkottún Allar kalam, Kurane Karim, Kurane Majid, بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Kurane Karim, وإنه لقرآن كريم. Ei Kurane Karim adde Kurane Majidore Allar fokkottún ani diye de forista ibá Jibril alaihissalatu wassalam. Allar mazé begana becumar forista ól banaiyé. Ze forista óle 1 sekend, adá sekend foijjonto Allar dase naformani no gorer, zikir sára háli nai. Hámica tosbih, tahlil, tahmidor mazé Allar bondegi gorat mazé, ebadot gorat mazé asé. Tamam forista ól masum. Tamam forista ól ki? Masum. Guná sára. Tamam forista ólor bútottún beggúnottún aró fozilot wala ashroful malaika, afzolul malaika, soyyidul malaika, Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam. Tamam poigambor ólor, forista ólor bútore beggúnottún aró fozilot wala forista óilde honnúa? Hozrot Jibril. Tóile tamam forista ólor bútottún Hozrot Jibrilor fozilot kella bari gilo, Hozrote Jibrilor dam kella bari gilo, híbar dorja de mortoba kella bari gilo. Mufassirin óle lekédde, ó Allar kalam loiyóre, Kurane Karim loiyóre taalluk juitte de tolla. Allar fokkottún Kuran anibar cót Jibril loi mille de tolla. Hár loi mille de? Tóile Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam loi Kuran loiyóre taalluk óiye de tolla tamam tor forista ólorottún afzol boinne de, soyyidul malaika, afzolul malaika boinne de. Yar fore Hozrot Jibrile ani diye de háre de? Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore. Hozrot Jibrile Allar fokkottún Rosulor uore ani diye de. Allah formadde, وإنه لتنزيل رب العالمين. E Kurane Karim ibá sare jahanor faloiyar fokkottún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazil gora giye de uggwá kitab. Tóile Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam ainne, Allah formadde, نزل به الروح الأمين. Kuran ibá loiyóre Allar fokkottún aiccé de ibá óilde Ruhul Amin. Ruhul Amin mani Aminor ruh no, murad Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam, نزل به الروح الأمين. Allar zate pakor sobse mortoba wala, fozilot wala forista Allar fokkottún Kuran loiyóre Rosulor hañse aiccé. على قلبك لتكون من المنذرين. Allah formadde, añí Jibril Aminor wasita loi añár kalamore tuñí Rosulor kolbor mazé nazil goijjí, alhamdulillah. Tóile Allar zate pake duniyar mazé zedún nobi ókkol, zedún rosul ókkol fathaiye, beggúnor uore ek dhoilla iman anon nan añára musolman ólor uore foroz. Hotá buzí faron né onora? Allah Kuranor mazé formadde, Suratul Bakarar last rukut mazé, لا نفرق بين أحد من رسله، آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Iman anan mazé hono nobi adde rosulor uore tuñí forok gorí no faribá, beggúnor uore ala sawa borabor iman ana foribo. Hotá buzá giyé né? Nobi adde rosul ekzon no manon mane beggún no manon. Hotá buzá giyé né ya? Tóile tamam nobi ólor uore, tamam rosul ólor uore ummote Muhammadiyar uore iman anon nan foroze ain. Allah zate pake zedún nobi adde rosul ól fathaiye, héçe bútore Kurane Korimor maze 525 nobir nam dóijje, héçe bútottún ulul azom poyambor asé fañssúa. Ulul azom poyambor asé fañssúa. Abbar beggúnorottún Sayyidul Ambiya, Sayyidur Rasul, Afzalul Ambiya, Imamul Ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam beggúnottún aró dami. Hotá buzá giyé na? Tamam poyambor ólottún aró, Hozorote Adom alaihissalatu wassalamottún aró, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamottún aró, Hozorote Ibrahim Kholilullah alaihissalatu wassalamottún aró, Hozorote Isa alaihissalatu wassalamottún aró, Allah zate pake Hozorote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore ijtimai toror uore fozilot dan goijje, alhamdulillah. Tóile tamam tor poyambor ólor uottún añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam tamam poyambor ólor sordar, tamam poyambor ólor imam kella óiye de hoi faro né? E Kuran loiyóre, Rosul loiyóre taalluk óiye de tolla. Kuran Jibirile aní haré diyé de? Horai félaiyo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. Tóile Kuran loiyóre Rosul loi taalluk óiye de tolla. Añárar Rosul insán né náki insánor bútottún náki jinnator bútottún? Insánor bútottún. Allah formadde, ó Rosul, tuñí hoó de, tuñí forista no, tuñí jin no, إنما أنا بشر مثلكم. Ó Mokkar kafer ól, tuáñrare Rosul no manodde, nobi no manodde, añí tuáñrar dóilla uggwá de insán, mogor añár uore wohi fata, añáre de asé resalat adde nobuwotor dan goijje, hétolla añí loi tuáñra loi bec kom óiye de. Tóile tamam poyambor adde tamam rosulor beggúnottún aró dami óilde añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Kaunain, Khatamul Mursalin, akhir amad buwad fakhrul awwalin. Beggúnor lasottún aliyo, tamam tor poyambor adde rosul ólorottún afzol. Tóile rosulor de asé fozilot adde corafot bari giyé giyé, Kuran loiyóre de asé taalluk óiye de tolla. Kuran loi taalluk óiye de. Ze honó ki Allar kalam loiyóre, Allar Kuran loiyóre taalluk óibo, Allah zate pake manúic íbar dam duniyat ó barai dibo, ahératot ó barai dibo. Ela aiyó. Kuranore hon macot nazil goijjé? Allah formadde, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. 11 mac asé de, 12 mac asé de, ér bútottún 12 macor bútore sobse beci fozilot wala dami mac óilde honnán? Romzan. Sobse dami mac, macor na bosóror maze 12 mac. Allah formadde, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Allar nozdik ek bosóror maze 12 mac, héçe bútottún sairgán ashhuru hurum. Héçe bútottún sairgán ashhuru hurum. Tóile 12 macor bútottún sobse dami mac, sobse kimoti fozilot wala mac óilde Romzan. Tóile Romzan kiyólla dami óiye? Keén dami óiye onora Romzanot fúinno? Romzanor maze ekkán foroz ada goródde óile 70gán foroz ada goijjé fán suwab. Ekkán nofol ada goródde óile ekkán foroz ada goijjé fán suwab. Nofolor maze forozor suwab, ekkán forozor maze 70gán forozor suwab. Ó ki no? Manúic ólor imanor, manúic ólor amolor ajor adde suwab barai de de mac no na? Tóile Romzanor dam ká bari giyé? Mufassirin ókkole lekédde Romzan macor maze Allah zate pake Kuran nazil goijjé de tolla. Allar zate pake Ramzan macor mazé Allar fokkottún ekku mattor 30 fara fura Kuranore samai duniyar Baitul Izza makamot mazé nazil goijjé de tolla, Ramzan macot nazil goijjé de tolla. Ela Ramzanor bútore mac, ek macor mazé noóile 30 rait, noóile 29 rait. Ó ki no? Hono raitor en dam nai, en dam nai. Zendilla dam Lailatul Kodoror asé, tóile Lailatul Kodoror dam ki? Allah formadde, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri, lailatul qadri khairum min alfi shahr." Allah formadde, añí Kuran ibare nazil goijjí de, beci izzot wala, sorman wala rait Lailatul Kodorot, ziyánot mazé fírista aiyóre zam ói za. Lailatul Kodorot mazé nazil goijjí. Allah formadde, "Lailatul Qadri khairum min alfi shahr." Lailatul Kodor hoóde rait yián 1000 macottún aró beci Allar nazdik dami. Tóile ekkán rait fozilotor etebare, dami ónor etebare 1000 macottún aró beci kella bála óil. Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Lailatul Kodor 1000 macottún aró bout beci bála. 1000 macore bosór banaile hodún óibo? 83 bosór 4 mac. Ho bosór? 83 bosór 4 mac. Tóile Lailatul Kodoror mazé zodi honó uggwá maincé rait yiánore zinda raikké de óile, rait yiánore ebadot goijjé de óile, yiánore ekkána gorí héyal diyan diyóre zinda raikké de óile, Allar banda íbaye 83 bosór 4 mac ebadot goijjé de edún suwab kella ór. Tóile rait yiánor dam eddur kella bari gel. E Lailatul Kodoror mazé Allah Kuran nazil goijjé de, Lailatul Kodor rait yián loi Kuran loiyóre taalluk óiye de tolla. Hotá buzá faijjí né hozane? Lailatul Kodorot e Kuran nazil óiye de tolla, ze raitor mazé Kuran nazil óiye, ze rait loiyóre Kuran loiyóre taalluk óiye, ze rait loiyóre Kuran loiyóre bazabazi óiye, Allar zate pake rait yiánor dam 1000 macottún aró beci bara di félaiye, alhamdulillah. Ela Kuran ibá mana foredde hantaráttu? Añáráttu na? Allar zate pake formadde, "Wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun." Insán ar de jinnator uore mukallaf gorí di félaiye, e Kuranor uore iman anon, Kuran mutabek amol goron, Kuranor izzot ar de sorman goron. Tóile añára Kuranor mukallaf, Kuranor uore iman anon forer añáráttu, Kuran mutabek amol gora forer. Edún poigambor ól giyé goi, edún nobi ól giyé goi, honó nobir, honó rosulor ummot ólore khaire ummot buli no hoó, behétor ummot buli no hoó, ki buli no hoó? Behétor. Ó bái, ar ki aiyó? Beyadobi óile maf goijjó na, fore maf saiyum eri. Ar ki aiyó? Añára ahéri zobanar poigambor Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ólore taitel dedde, lokob dedde, khaire ummot. Allah formadde, "Kuntum ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar." Edún nobi ar de rosulor ummot ólore khaire ummot no hoó, añára ummote Muhammadiyare khaire ummot buli hoiye, behétor ummot buli hoiye. Edún nobi ar de rosul ólor ummot ólor bútottún, koum ólor bútottún, añára nobir ummot ól kiyólla beggúnottún aró behétor ummot óilam. Ó mor muhtormar buzurg dustó, buzí loiyó, buzí loiyó. Añára ummote Muhammadiyar ummot loiyóre, añára loiyóre, Kuran loiyóre taalluk óiye de tolla. Kuran loi ki óiye de tolla? Taalluk óiye de tolla. Añára Kuranor uore iman ainní de tolla, Kuran mutabek amol gorí de tolla. Tóile ummote Muhammadiya Kuran loi taalluk óiye de tolla, tamam tor nobi adde rosul ólor ummot ólorottún ummote Muhammadiyar dam bari giyé. Tóile Kuran loi ze taalluk óibo, Allah manúic íbar dam barái dibo. Tóile muhtormar buzurg dustó, e Kuran zibá Allar kalam, e Kuranore engorí saileyó ebadot, Kuran dórileyó ebadotor suab, Kuran foron nano ebadot. Kuranore beuzu dóri fare na? En mubarok kalam, en pak kalam, Allah zate pake formaidde, "لا يمسه إلا المطهرون." Kuran íbare no dóijjo, no dóijjo, napakor halotot. Kuran íbare de pakor halotor maze dóri fariba de. Hotá no buzó? Tóile Kuranore foron nan ebadot. Kuran nize cíkon nan ebadot, oinno zonore cíkon nan ebadot. Kuranore engorí son nan ebadot. Kuran foroiya forer, Kuran foroiyar dhakottú táiyore Kuranore fúnon nan ebadot. Kuran Córifore engorí ador adde muhabbotor hiyal loiyore Kuran Córifore engorí wozur sáñte dóron nan ebadot. Allar poigambore formadde, "اقرءوا القرآن." Ó mor ummotor maiyafuain, morotfuain ól, Kuranore foro, Kuranore foro. Kiyá? "فإنه يأتي يوم القيامة." E Kurane tuáñlla buli kiyamotor din cúfaric goríbo. Kurane tuáñlla kiyamotor din ki goríbo? Cúfaric goríbo. Ze Kuranor cúfaricore Allah zate pake firai no dibo. Kurane zalla cúfaric gore, Allah tar cúfaric, Allah zate pake kobul goríbo. Alhamdulillah. Hétolla añárattún Kuran loiyóre beci taalluk jura foribó. Kuranor uore amol gora foribó, Kuranor izzot adde somman raká foribó. Tóile añára ummote Muhammadiyar dam baijjé de kiyólla hoibar né, añára Kuran loi taalluk óiye de tolla. Hoóidde hásá. Khaire ummot ek za hoór ki no hoór? Eggúa maincóttu sual forit fare. Ahéri zomanar nobir ummot ól, in beggúnottún aró dami ummot. Itarattún duniyar mazé dami hísabe sola no foittó na? Ahéri zomanar nobir ummot ólottú ken kafer adde mucrik ólor lati killa há forer? Ahéri zomanar ummot ólottú ken rifuzir zindigi gora forer? Zeén dami, eén dami táa no foittó na? Eén eggúa sual foribó né no foribó? Foribó. Eddúr tiyar rakó. Añárar eçe hodún ebbe behar gas, madal gas hoi gas no accíl. Maincór bíça baribó, hás gorí bari fisór lainottú. Hodún sima theloiya manúic noó. Hítara zólir hásar thena dito de madal gas. Íba hára bare, bos hom, zeto bare eto íba zólire theliyóre fissá loi zaito. Ela zeddúr loi giyé héddúrottún thena ar uggúa gaitto. Tóile madal gas di sima thelto de gas hodún nai né? Ela 1 bosór 2 bosór ónor fuáñti fuáñti madal gas íbare killufe mari, híbar mazé fuk goliyóre onek gane de asé nun faní diya no fore, bic mara no fore, onek gane foñsi goliyóre yíñot mozi zagói. Endilla uggúa zodi behar gas, zibá loi totta banai no fare, birali banai no fare, thuni banai no fare, endilla dargót mazé yó estemal gorí no fare, dargót zalali yó guci guci zole. Ebbe behar gas no madal gas? Honókiye zodi ore madal gasór zodi ekkán riyal bana, madal gasór riyal bana dóito gile, Madal gasór riyal yíanor mazé zodi Kuran raké de óite gile, musolmanor morotfuain maiyafuain ókkole, nabalek morotfuain edde maiyafuain ókkole, madal gasór riyal yíanor mazé Kuranoré bazailé zodi moktobot zai Kuranor talim hásil goré, Kuranoré raké de hoçé, cítanttún fula zir fore, dóir fore no na. Bana Kuranoré de no náki madal gasór riyal yían óire. Madal gas óileyo, ó Kuranor riyal boinné de tolla, Kuran loiyóre taalluk óiye de tolla, Kuran loi baijjé de tolla. Ebbe behar gas ziín asé, iín foijjonto Kuran loiyóre taalluk óiye de tolla. Bare fisór de asé thatthir hañsattún, ó zolir hañsattún, aiyóre Kuran loi taalluk óiye de tolla, matar uore fula zit uiththé de no na. Kiyólla óiye de? Kuran loi taalluk óiye de. Héen zodi atikká honókiyór zodi solafirar mazé bekuwaci zodi riyalor théng bazar de óite gile, añárar manúic ókkole engori át diyóre salam no goré? Keén beizzoti óiye hoi? Biyadofi óiye hoi? Tóile ekkán madal gas Kuranor riyal bonor zoriya atikká théng bazile foijjonto dilor mazé toço aiyóre, madal gasór riyalor mazé át bazaiyóre, sinat át bazai salam goró, izzot goró, sorman goró. Ei madal gas Kuran loi taalluk óiye de tolla, tuáñr matar uore Kuranor fuañti fula zit uiththé de no na. Ó ummote Muhammadiyar musolmanor maiyafua edde morotfua, ze honókiye Kuran loi taalluk óiba, Allar poigambor formadde, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Ó mor ummotor maiyafuain edde morotfuain, tuáñrar bútore sobse behétor manúic, sobse dami manúic añár nozdik, ze manúic óiye Kuranoré nize cíke, nize cíkiyóre oinno zonoré cíka, íba óilde tuáñrar bútore sobse dami manúic. Añára yá dami haré hoói de? Duniyar etebare zibá boro íbaré. Allar poigambore formadde, zibáye fura zindigir mazé ekkán misá hotá no hoó, Allar poigamboror pak zubane formadde, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Tuáñrar bútore sobse behétor manúic, sobse fozilotwala manúic, sobse dami kimoti manúic uba, "من تعلم القرآن", ze Kuranoré cíke, ze Kuranoré cíke, Kuranoré foré, ze honókiye Kuran fori beccót, yáto fore beccót, ek hórof foribo. Allar poigambore formadde, "من قرأ حرفا من كتاب الله." Ze honó uggwá morot musolman, morotfua edde maiyafua, Allar kalamor bútottún, Allar kitabor bútottún uggwá hórof foribo, Allar zate pake manúic íbar nekir endilla amolnamar mazé 10cán suwab leki dibo, alhamdulillah. Ek hórofor mazé hoówan? 10cán. Allar poigambor formadde, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Tuáñrar bútore zibáye Kuranoré foré, zibáye foriyóre oinno zonoré fora, nize cíkiyóre oinno zonoré cíka, íba óilde sobse beci dami manúic. Yar baade aiyó, ar ek hádisor mazé Allar poigambore formar, "من قرأ القرآن", ze honó uggwá maincé Kuran Córiforé foijjé, ze honó uggwá maincé Kuran Córiforé foribo, "وعمل بما فيه، وفي رواية من قرأ القرآن فاستظهره", ze honó uggwá maincé Kurane Korimoré foijjé, Kurane Korimoré foriyóre baade hefzo gorí félaiye, no fora fán sinar bútore hefazot gorí raikké. Allar poigambore formadde, "من قرأ القرآن", ze Kuranoré foijjé, "فاستظهره", Kuranoré foriyóre kiliyar babe golot no fán sóiyi goríyóre hefzo gorí félaiye. "وعمل بما فيه", e Kuran mutabek amol goijjé, Kuran mutabek amol goijjé. "وفي رواية فأحل حلاله وحرم حرامه. Kuranore foriyóre, Kuranore hefzo goríyore, Kuranor mazé zinore háram hoiyóre Allar zate pake boyan goijjé, háram hísabe estenab gorí basiyóre, háram hísabe soliyóre, zinore halal hoiyé, inore estemal goríyore, Kuranor hoó mutabek zindigi gorí giya, Allar nobi formadde, أدخله الله الجنة. Allah manúic ibare, Kuran foijjé de, Kuranore hefzo goijjé de, hafez sáb ibare Allar zate pake jonnot bokcíc goribo, alhamdulillah. Hoçé dibo de? Jonnot bokcíc goribo. Ze Kuranore foribo, Kuranore hefzo goribo, Kuranor mazé halal ar de haram zin hoiyé in mutabek solibo, Allar zate pake e Allar banda ibare jonnot bokcíc goribo, jonnot bokcíc goribo. Allar ek cáire formadde, جس شخص نے قرآن کو سینے میں بسایا، جس شخص نے قرآن کو سینے میں بسایا. Ze honó uggwá maincé Kuranore nizor sinar bútore hefazot gorí raikké, فردوس معلیٰ میں مکان اپنا بنایا. Te Kuranore hefzo goijjé de no, te duniyait táite de asé tar thíkana Jannatul Ferdousore banai loiyé. جس شخص نے قرآن کو سینے میں بسایا، فردوس معلیٰ میں مکان اپنا بنایا. Híbaye Jannatul Ferdousore nizor thíkana banai felaiyé. Ar ek hádis corifor mazé asé, hodún maincóttu eén buzá táibo. Fuaware dud danga goríyore, nize hamaiyóre, nize hóssa nogoríyore fuaware háfez banailam. Te Kuran foriyóre háfez boniyóre, Allar fozol ar de korom loiyóre te jonnotor baki bonilo. Añí maa bafe engorí háfez banailam de, dud danga goríyore forailam de, añár honó ekkán fozilot nai na? En ekkán táibo ki no táibo? Allar cáire formar, جس شخص نے اولاد کو حافظ بنایا. Ze honó uggwá maincé de asé nizor fuaindore háfez banaibo, 10 اہل جہنم کی سفارش وہ کرے گا، فردوس معلیٰ میں لے کر ساتھ چلے گا. Héndilla maa baf asé, dada dadi asé, nana nani asé, sasa zeçain asé, nizor egna gucthí ól asé, zetará uggwá háfeze Kuranore de asé hefzo goráiye, ibare Allar zate pake jonnot dan goríle, ó maa baf ólottu ekkán eén hotá dilot duaibó na, añára fuaware hefzo gorailam de tolla, alem banailam de, háfez banailam de tolla, añárar ki fozilot asé hoiyóre ar Allar nobi formadde, Allar zate pake fua ibare bole, nizor górwalar bútottún 10 manúic nizor amol loiyóre Allar kanun mak jahannamot zagói foredde, héndilla maincóre cufaric gorí jonnotot loi zaibálla Allar zate pake ejazot dibo, alhamdulillah. وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار. Allar zate pake háfeze Kuranore Allar fokkottún ejazot dibo, Allar fokkottún amin dibo de, ó mor háfeze Kuran, ó mor háfez sáb, tor de asé hándanor bútottún jahannamot zagói foredde endilla ezzon ezzon 10 zonore cufaric goríyore tor fúañti jonnotot loi zagói, alhamdulillah. Hé, noóile háfez bananor mazé laf asé né gunári? Nohoibó né ki? Eçé hottú nohoódde. Macállah. Hácoror math kayem óibo. Manúic ól hácoror mathor mazé zedún manúic accíl, asé, aibó, beggún de asé joma óibo de thaimot. Allah wahdahu la sharika lahu, Allar cán mutabek arc loiyóre hácoror mathot aibó de thaimot, jonnotore arcor dhandha hottú rakí, jahannamore arcor bandha hottú rakí. Allar zate pake bonda ólor hisab kitab cúru goríbar age Allar hodún muazzaz meheman ólore, Allar bála bonda ólore, Allar zate pake arcor sayar tole zaga dibo de éçe, Allar zate pake jonnotor recomor dostorhán aní, Allar zate pake jonnotor naz nemot fol furut aníyore, Allar bas bonda ólore arcor sayar tole meheman nuazi goríbo de éçe bútore hodún háfeze Kuran ól táibo, cúnar memboror mazé, híra juharor memboror, mutir memboror mazé búa gorái, Allar zate pake kul duniyar baccáttun aró beci, kul duniyai ekkán kul duniyar zodi uggwá manúic baccá óile, hítar ze ekkán izzot ar de corman duniyaiye gore, ítattún aró beci de asé ala bala dam diyore, Allar zate pake Allar bala bonda ólore arcor sayar tole Allar nuror memboror mazé zaga bokcíc goríbo. Yar fore Allar zate pake Háfez sáfore ek zura jonnotor lebas findaibo, uggwá matár mazé izzotor tas findaibo. Ze matár tassúa kul duniyair mazé foór dedde ze ekkán bel asé, belottún aró beci foór óibo. Allar bondar háfeze Kuranor matár mazé belottún aró foór ola cúndor uggwá tas rakíbo. Etúnar mazé areddháttun Allar zate pake forictá ólore elan goríbo, mor forictá ól, folana háfez sáfor maa bafore jonnotottún ek zura ek zura hoór aníyore findai do, findai do. Háfez sáfor maa bafore Allar poiyamboror hádis corifor mazé asé, "من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة." Ze Kuranore foijjé, ze Kuranor uore amol goijjé, Allar zate pake Kuranor amelor maa bafore uggwá de asé tas findaibo. زوعه أحسن من زوع الشمس. Ze de asé Kurane tas findaibo íba duniyar belottún aró beci cúndor óibo, duniyar belottún aró beci foór óibo. Hétunor mazé maa bafe hoibo, "Ó Allah, añí to duniyar mazé uggwá dukkíta manúic accílam, duniyar mazé dami hoór findi no fari, bari hoór findi no fari. Aziya tamam hácorbasi zoma óiye de thaimor mazé tui añáre jonnotor lebas de asé, jonnot hácoror meçot findaili de. Ó Allah, endilla cúndoijja jonnotor recomor tas añáre fucák findaili de, añár hon amolor zoriya findaiyó de." Háfez sáfor maa bafe Allattún fusár loibo, "Ó Allah, añí to duniyar mazé ettór boro amol goijjí fán ekkán no lager. Allah, tui añáre jonnotor lebas findaiyóre hácorbasir samne eto boro izzot dili de. Allah, tui añáre hon amol loi diyó de?" En hoi zettót hoibo bóle, Allar zate pakor fokkóttun forictá óle hoibo de, "Ó folana háfez sáfor maa baf, tui duniyar mazé no hái no loiyóre duk tanga goríyore uggwá háfez banaili de wa, no hái no loiyóre, no findiyóre, no háiyore tará Kuran foraili de, Kuranor háfez banaili de, añár kalamor izzot ar de corman goijjíli de, añár tor uggwá nosolore, tor uggwá fuare añár Kuranor hefazotor zoriya banaili de, yíanor zoriya añí tore aziya hácorbasir samne jonnotor lebas findaiyóre izzot bokcíc goijjí de, alhamdulillah." Allar zate pake e Kuran íbar loi ze taalluk óibo, hítarar izzot ar cormanore Allah barái dibo, alhamdulillah. Héndilla muhtarom ar buzurg dustó, Kuran íbar sombonde Mokkar kafer óle, mucrik óle bout dhoilla hotá hoiyé. Kuran íbare duniyattú háñza felaibálla saiyé. Mokkar kafer óle hoódde íba hoto hono gonoikka ólor gonoikka hotá. Allah formadde, "وما هو بقول كاهن." Ibá honó gonoikkar hotá no. Mokkar kafer ókkole, Mokkar mucrik ókkole hoiyé dé Kuran ibá zettót tarare telawot gorí fúnar. Hóde ibá hóde cáer ólor cér, iín hódun cér gat diri. Allah formadde, "وما علمناه الشعر." Añí nobire cér no cíkai, "وما علمناه وما ينبغي له." E cér foronnan añár nobir cán no. Ar hodún hoódde, hóde Kuran ibá hóde agor zomanar kissá haní ól. Allah formadde ibá de kissá haní no, "تنزيل من رب العالمين." Allar fokkóttun nazel goijjé de uggwá hedayotor kitab. Hedayotor kitab. Elaiyó kitab ibá Ibranit nazel goijjé né náki endilla Suriyanit mazé, Molayit mazé, Bangalit mazé, hon zubanot nazel goijjé? Allah hoódde, "بلسان عربي مبين." وفي آية أخرى، "إنا أنزلناه قرآنا عربيا." Allah formadde Kuran ibáre añí Arobi zubanot nazel goijjí. Duniyar mazé zedún zuban ól asé, zedún báca ól asé, fottí bácar ottún dami báca óilde, kimoti báca óilde Arobi báca. Hon báca? Arobi báca. Allar poigambore formadde, "أحب العرب لثلاث." Añí Arobi ólare fosón gorí de tinnán harone. Ek nambor, "لأني عربي." Añí de asé Arobir nosol de tolla, añí nize húda Arobi de tolla. "والقرآن عربي." Kuran ibá Arobi zubanot de tolla. "وكلام أهل الجنة عربي." Ó jonnoti ola, jonnotor mazé hotá hoibo de, afosor mazé iín ó Arobi hotá hoibo de tolla. E Kuran ibá eto boro dami kitab, ze Kuran ibár loi taalluk óibo, Allah manúic ibár damoré barai dibo. Kuran ibá tuáñlla buli koborot táibo fúañti. Kuran ibá tuáñr fúañti hácorot táibo, tuáñr fúañti, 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 fúañti táibo. Zetodin foijjonto tuñí jonnotor mazé no zo, zetokkal tuñí jonnotor mazé goli no faro, Kuran ibá tuáñlla buli fisé fisé tái cufaric gorí, ore Allar tún cufaric gorí tuáñre jonnot bokcíc goríbo. Kurane goríbo, Kuranore hefzo goijjé de ítara Allar hañsé cufaric goríbo. Duniyar mazé ehón cóñçottu cóñço ekkán yungor, hañsarir, yáto kuthor thanar uggwá ukilor dam asé. Kiyá? Ukil óle wokaloti gorí, moddimar mazé ukil dóri, joj loi hotá hoiyóre ziyólottu alga gorí fare de. Tóile muhtorom ar buzurgo dustó, duniyar mazé ukil boni fare de beci elóm forile, beci de asé thok óile, beci de asé elóm foriyóre de asé sarber sohid ói tákile manúic ibá ukil boni fare. Héndilla de asé, héndilla yungor, tharar ungor, óite óite kabba tharar ungor ICC-r, ICJ-r, héndilla New Zealand-or, folanar, dosonar, ze hono decor, ze hono elakar, ze hono thanar mazé manúic ól ukil boni fare de elóm loi. Tóile ukilor dam manúic ólor hañsé beci né náki hom? Beci né hom? Beci. Héndilla duniyar mazé elóm foriyóre manúic ól pailot boni farer, héndilla manúic ól duniyar mazé duniyabi elóm foriyóre de asé sanor decót zai farer, sanor uore uçí farer, duniyabi elóm foriyóre manúic sañc loiyóre de asé doriyar tolat mazé zai farer, burhal ókkol. Kintu Kuranor elóm ibáye, ó Kuranor ibáye tuáñre eddúr loi zaibo, eddúr loi zaibo, duniyar elóme loi zai no fare de eddúr loi zaibo. Allah zate pake hácoror moidanor mazé hafez sábore hoibo, "Ikra, ó folanar fua hafez sáb, for." Allah haré fora dibo de Kuranore? Ere duniyar mazé zendilla hafez sábe fuaindore fora dito, hafez sábe nize foitto, héndilla ekzone arekzonore foraito. Allah zate pake hácoror moidanor mazé hafez sábore hoibo, Kuran foitto de ibáre hoibo, "Ikra, Ó mor banda, doijja banda, Kuran foro, wartaqi, jonnotor ek tobka, ek dorja uço, warattil, tortilor sáñte foro, thóri thóri foro, wokfo gorí gorí foro, kama kunta turattilu fid dunya, zendilla tui duniyar mazé Kuranore thóri thóri, héndilla tortilor sáñte forita, héndilla tui aziya yó Kuranore tortilor sáñte foro. Fa inna manzilataka inda akhiri hazihil aya taqra'uha fid dunya. Tor dase jonnotor dorwaza, jonnotor dorja, tor jonnotor tobka, Kuran Corifor dase foitte foitte, ebbe las ayat zeto tobka asé, zeto ayat asé, Allar zate pake jonnotot ziba dase hafeze Kuran asé, hafeze Kuranore jonnotor dase mani tobka ól dibo de. Kuranor mazé zendilla 6664 ayat asé, Allar zate pake hafez ólore 6664 tala kuthá dibo, alhamdulillah. Ho tala? 6660 tala kuthá dibo. Aijjó duniyar mazé 200 tala rottú kuthá bañdí no fare. Allar zate pake hafez óiye de, Kuran mutabek amol goijjé de íballa buliyóre jonnotor mazé 6664 tala dase jonnotor kuthá bañdí raikké, alhamdulillah. Duniyar mazé dase duniyabi elóm foriyóre, zendilla pailot boner, héndilla dase doriyar tolat zai farer, héndilla dase duniyar ukil boni farer. Tóile ziba ukil boinné ibar dase alok dam, híbar dase duniyar mazé alok izzot ar de sorman. Óno, zaró fua ukil óiye, taró maa baf, taró handan tiyar, uggwá dobdobani ar de, cán ar de, izzot ar de, sorman manúic ólor hañsé bara. Kiyá, taró fua ukil de? Ó muhtorom ar buzurg dustó musolman ól, duniyar uggwá ukil, zibáye duniyat tarár uottú josor hañsé cufaric gorí, ukil goríyore manúic ólore ziyólottú basai fare, íbar zodi duniya ólor nozdik eto dam ódde óito gile, añárar e hefzahánar mazé duniyar hafez sáb óle gura gura masum baiccá ólore hafez banai banai, ze hafez banar, íine dase ahérator ukil banar de. En ekkán hañsarit, ze hañsarir mazé honókiyóre cufaric no solibo, ezzon arezzonottu daibo, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi. Honókiye honókiyóre sinno no dibo de thaimor mazé, Allar zate pakor dorbaror mazé honókiyóttu cufaric goríbolla himmot no óibo de thaimor mazé, Allah honókiyóre cufaric goríbolla ejazot no dibo de thaimor mazé, illa bi iznihi, mogor Allar zate pake zare ejazot dibo, te cufaric goríbo de thaimor mazé, duniyar manúic beggúnor samne Allar zate pakor hañsarir mazé cufaric gorí faribó de íba óilde de hafez sáb. Íba óilde honnúa? Tóile modorosa ólor mazé, hefzahánar mazé hafez sáb banar de, íba ahérator ukil banar de, duniya ólor nozdik duniyar ukil dami óileyo, ahérator ukil óilde duniyar dase Kuranor hafez ókkol. Kuranor hafez ókkol, ze ottór mazé honókiyór wakaloti no solibo, ze ottór mazé honókiyór cufaric no solibo, hé ottór mazé hafez sábe cufaric goríbo, hafez sábe ukil boniyóre nizor maa bafore endilla jahannamor zagói foredde endilla 10 zon maincóre Allar hañsé wokil boni jahannamottún suraiyóre jonnot bokcíc goríbo, alhamdulillah. Ó, thaim de beci óiye. E Kuranor beci asmot, beci cán. Ehón Kuran fora hom né bec añárattú? Ze hísabe mobail sar, ze hísabe hóbor fúner, ze hísabe hóbor forer, hé hísabe Kuran saito, hóbor fúnito, e koum íba etobor das mani beizzoti no foitto. Allar cáire formadde, ایک زمانے میں معزز زست مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئی تارک قرآن ہو کر۔ Ek zamanar mazé en accíl, musolman ókkole izzot adde corman or uore accíl, musolman ókkole kafer adde mucrik ókkole beci dhoraito, izzot adde corman goitto, musolman ókkole Kaisor adde Kisra Rum adde Farsore fota gori faijje. Ehónor zomanat musolman ókkolor duniyar uore de asé zulum setum beci kiyólla soler, duniyar mazé dur dur céc ói kedda boinne hoi faroni, añára de asé Kuranore cúri di félai de tolla. Kuran di félai de tolla. Age Bormar mazé accíl de thaimot, hás gorí net no soler de thaimot, screen mobile, touch mobile no accíl de thaimot, binna fozoror mazé rastar hono goli bai háñçile manúic ókkolor górottún Kuran Córif telawot gorédde, bura buri ókkole fuaindot awaz fúna zaito. Ehónor mazé manúic ókkolor góror dhaáñttu háñçi zade óile gana adde filimor de asé awaz aiyé de. Ó ki no? Ze gan aiyé, ze filim fúnaiyé, kolbor mazé nefak foida goré. Ki foida goré? الغناء ينبت النفاق. Gan aiyé, filime manúic ókkolor kolbor mazé nefaki foida goré. Endilla de asé eckor biyaram foida goré, gofolotor biyaram foida goré. Ahérotottún alga goríyore manúic ókkolore jonnotottún duri gorí jahannam loi hásé gorí de. Hén beci óiye ki no óiye? Allah taala e Kuranor beci dam dibolla, e Kuranor uore amol goríbolla, hás gorí e Kuran foróiya adde ar zonore foróiya zetará asé, hítarare beci kodor goríbolla toufik dan goró. Hóde edún hefzohana, edún modorosa, keéngorí kodor goittám? Edúkkun sizol asé, sáta héloi yar foijjonto beton asé, soler ki no soler? Dhein saf goré yar foijjonto beton asé. Allar kalamor hédmot gorédde háfez sáb tará dine raite mehénnot gorédde. Ítarar hono NGO beton no de na, hono sorkare beton no de na, añárar Bormat nai, eçé yó nai, kiyólla? E Kuranor dam honikka di no fare, di no fare. Iín de asé musolmanottú diya fore. Hattú diya foribo? Musolmanottú diya foribo. Allah formadde, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Kul duniyare zodi ek ayator loi kinto sódde óileyo, kul duniya iín kessú no óibo Allar ayator mukabelar mazé. Hétolla duniya olaye Kuranor dam dit no fare, duniya olaye Kuranor dam dit no fare. Hétolla muhtarom ar buzurg dusto, añárattún Kuran jari táibolla, Kuranor elóm salu táibolla, hefzohana adde modorosa ólore beci dam diya foribo. Edúkkunor dam dita Allah zane. Añárar eçé manúic ókkole gúnat mazé dan no goittó. Dan zodi fagom fagom óile, háti lame ba cúor lame de óile, hañsa hañsa ki maittó? Thong no bañdito na? Cúor sóñi goríbolla, háti sóñi goríbolla thong bañdito. Bil zodi boddo ódde óile, háti zodi bec ódde óile, tóile dan nuksan gorí óiya beci ódde óito gile thong bec mare de no na? Thong bec mara fore de no na? Héndilla ze honó decór mazé bagi beci óile hókumotottú sekkán beci diya fore de no na, hókumotottú gáñthi beci bañdá fore de no na? Ki sólibolla? Dec sólibolla. Héndilla dan sólibolla thong mara fore hókumotottún, dec sólibolla gáñthi mara fore. Allah zate pake duniyar insán adde jinnat zettór mazé bagi boni zaiboi, bec bak naforman óibo. Allah wahdahu la sharika lahu zane de, honnán mazé dinor gáñthi mara foribo. Manúic sólibolla, Ki sómolibálla? Maincór Islam sómolibálla, héndilla de asé iman sómolibálla. Allah zate pake uggúa Allar bála banda, jonnoti bandare dilor mazé elham gorí diyóre, yót ekkán gáñthi maro en hoiyóre, añárar Moulana Abdus Subur sáb rahmatullah alaihire dilot dháli diyóre, yót ekkán modorosa kaim goráiye de no né, yián ekkán gáñthi maraiyé de, yót ekkán hefzohana goráiye de no né, yián ekkán gáñthi maraiyé de, asfasor manúic ókkole naformani goríle, itarar tarare rucni foóñsaibálla. Allah buzíbálla toufik dan goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.